Mwadzuka bwanji Amalawi anzanga konse kumene muli mamawa wa lero pa 29 November 2023? Ine ndine Mr G Tembo kuchokera kwa Vumbwe, mboma la Thyolo, mudzi mwa mfumu Chimbalanga umenewu. Ulemu upite kwa Akalindo ndi executive yawo yonse. Ulemu upite kwa Antanyiwa, DJ Munyanane, DJ Kawaleya, DJ Alufeyo Alufeyo, DJ Ntanyiwa ndi ena onse oyenera kulandira ulemu. Landirani ulemu. Mawa uno taleni tiwerengeni buku la Deuteronomy chapter 29, Deuteronomy chapter 28, verse yake ndi ya 1, pamene pali mawu amene akuti madaliso pakumvera kwawo. 1 Ndipo kudzali, mukadzamvera mawu a Yehova Mulungu wanu mwachangu ndi kuwasamalira kuchita malamulo ache onse amene ndikuwuzani lero, kuti Yehova Mulungu wanu adzakukulisani koposa a mitundu. Akuti tikazamvera kwambiri mawu a Yehova Mulungu ndi kuwachita, dziko ngati la Malawi, purezidenti wake ngati akumva mawu a Mulungu ndi kuwachita, akuti Mulungu adzakhuthula madaliso ochuluka pa moyo wache. Koma ngati sakuchita ndithu chifuniro cha Mulungu, ngati purezidenti wachoka pamaso pa Mulungu, ngati purezidenti akulemekeza kwambiri zinthu za mumdima, ndiye kuti purezidenti ameneyu sangalandire madalisoyi. Purezidenti ngati akulemekeza kwambiri zinthu zimene ndithu zili zosasogozedwa ndi Mulungu, ndiye kuti purezidenti ameneyu sangalandire ukulu wa Mulungu, ndipo Mulungu sangamukuze, sangamkulise, chifukwa kuti tikazamvera ndi kuwasunga malamulo ake a Mulungu, akuti Yehova Mulungu adzatikulisa koposa a mitundu. A mitundu ndi anthu amene salemekeza Mulungu. A mitundu ndi anthu amene sazindikira kuti kunja kuno kuli Mulungu. Mwachitsanzo, utsogoleri wathu umene tili nawo mdziko la Malawi, utsogoleri umenewu ndi utsogoleri umene kusogozedwa ndi a mitundu. A mitundu ndi anthu amene salabadira zokuti anzawo akufa ndi njala pamene iwo ali pa ulamuliro. A mitundu ndi anthu amene ndithu anthu amatha kumaphedwa mdziko, iwowo kuwafunsa ndi kumakana kuti anthu sakuphedwa, dziko likuyenda bwino. Amenewowo ndi a mitundu. Ndi akuti Mulungu amadalisa anthu amene akumuopa iyeyo ndi kulemekeza malamulo ake. Komano Mulungu akuti amasiyanisa pakati pa a mitundu ndi ache a iye Mulungu, amene anamulandira iye Mulungu kukhala Ambuye ndi Mpulumutsi wake. Ndi dziko la Malawi zinthu zikutivuta chifukwa choona kuti atsogoleri amene tili nawo ndi a mitundu. Atsogoleri amene akusogolera MCP, achipani chimene cha MCP, amene akusogolera dziko la Malawi, atsogoleri amenewa ndi a mitundu, anachoka kalekale pamaso pa Mulungu. Mwayicho chifukwa zinthu zambiri zikuwavuta. Muone lero lino aja a Ken Zikhale Ng'oma ndi aja analandira ndalama 2.5 biliyoni kuchokera kwa Paul Kagame ndi kupereka anthu mdziko aku Rwanda ndikumaphedwa mdziko mu dzina lakuti iwowo alandira ndalama. Anthu anakhala akuphedwa mdziko aku Rwanda. Zimene zijazo ndizochitika pakati pa a mitundu. Lero lino president wathu walandira 60,000 US dollars kuchokera ku Israel. Lero lino wapereka Amalawi ankhaninkhani kuwatumiza ku Israeli munjira yowagulisa kutoko. Amenewa ndi a mitundu. A mitundu ndi anthu amene salabadira zakufunika kwa miyoyo ya anzawo, chifukwa kuti muone mchitidwe olandira ndalama kuchokera maiko ena kwa atsogoleri athu ndi kumapereka anthu. Mchitidwe umene wakula kwambiri mu dziko lathu. Ndiye zimene zizi akuti zimachitika pakati pa amitundu. Njala imene yakula mu dziko lathu, njala iyi yakula chifukwa kuti dziko lathu likusogozedwa ndi amitundu. Amitundu akutenga ndalama za fetereza ndi kuba. Anatenga ndalama za chimanga, chimanga chathu chimene chinalipo mdziko, kuchigulisagulisa lepano kuti agule chimanga china chike mdziko anthu azidya. Ndalama zija akubaso. Amenewo ndi amitundu. Anthu kumafa mdziko chifukwa cha iwowo, anthu a mitundu. Ndiye tatiye tiwerengeni Deuteronomy chapter 28 imweyo, tilumphe tifike pa vesi ya 15, kuti tsopano atatha kupanga zimene zizi anthu amene wawa achakwera ndi gulu lawo, atatha kutizunza mu dziko, chimene chikubwera kwa iwo ndi chani? Vesi ndi ya 15, matemberero pakusamvera kwawo. Akuti amene akubwera ndi matemberero kamba kakusamva kwa atsogoleri athu, kamba kakusamva kwa Chakwera, kamba kakusamva kwa nduna zache, kamba kakusamva kwa onse amene akuthandizira Chakwera ameneyi. Akuti matemberero akubwera kwa iwo anthu amene wakamba kakusamva. 15 koma kudzali, mukapanda kumvera mawu a Yehova Mulungu wanu nkusamalira kuchita malamulo ache onse, malemba ache amene ndikuwuzani lero, kuti matemberero awa onse adzakugwerani ndi kukupezani. 16 Mudzakhala wotembereredwa mudzi ndi wotembereredwa pabwalo. Akuti pamene mutatha kupanga zonse, kusamvera Chakwera, pamene mutatizunza mdziko la Malawi, pamene anthu mutaphaiphanikira mdziko la Malawi, ndalama mukungoba, akuti matemberero akubwera pa moyo wanu, matemberero akubwera kwa nduna zanu zonse, onse amene akuthandizirani. Akuti kukubwera matemberero kuchokera kwa Mulungu. Akuti kukubwera matemberero kwambiri. Ati matemberero awa adzakugwerani ndi kukupezani ndithu, mufune musafune, matemberero akupezani. Akulankhula si Tembo, likulankhula ndi Baibulo. Akuti matemberero akupezani ndithu. Akuti mudzakhala otembereredwa mudzi, kuyambira ku mudzi kwanu kumene munabadwira, mudzakhala otembereredwa ndi otembereredwa pabwalo. Akuti angakhale pabwalo mufike m'misonkhano yosiyanasiyana, mudzakhala otembereredwa. Anthu adzakhala akulankhula zambiri zokunyozani. Chifukwa chani? Mwatembereredwa. Verse 7, verse 17, pa verse 17 akuti zidzakhala zotembereredwa mtanga wanu ndi chowumbiramo mkate wanu. Akuti angakhale mtanga wanu umene akazi anu amasungiramo ufa, akuti udzakhala otembereredwa. Zakudya kugula lero, mawa zatha, zakhala zotembereredwa. Angakhale mmene mmaumbiramo, mmene mmaphikiramo zakudya zanu, akuti zakhala zotembereredwa. Nduna zanu zonse, onse amene akuthandizirani adzakhala otembereredwa. Mitanga yawo mmene amasungiramo ufa, mmene amaphikiramo zakudya zawo, akuti zonsezo zakhala zotembereredwa. Chifukwa chani? Mwachita kusayeruzika, mwachita kusayeruzika. Akuti zipaso za thupi lanu ndi zipaso za nthaka yanu, akuti angakhale zipaso za thupi lanu ndi zipaso za nthaka yanu. Zipaso za nthaka yanu ndi kumene inu mumalima mbewu zosiyanasiyana, ati kumene kuzakhaso kutembereredwanso. Komanso zipaso za thupi lanu, amene ndi ana anu, adzakhalanso otembereredwa chifukwa mukuzuza mtundu wa Malawi. Ndi mawu amenewa, Ambuye akudaliseni abale anga o nonse konse kumene muli. Tiye tikhaleni anthu osunga mawu ndi kuwachita, chifukwa ngati tikhala anthu osasunga mawu ndi kuwachita, matemberero amene ndikuwanenawa ndithu ndi easy kubwera kwa ife. Ndi mawu amenewa, Ambuye akudaliseni konse kumene muli. Zikomo.